E tabata un trayecto bastante largo, pero el a bay, mi tin cu bisa, den hopi bon ambiente. Esey mi ta aprecia mas hopi mes, pasobra mi ta kere durante negociacionnan asina semper bo ta bay haya cierto momentonan unda cu mi ta bisa cosnan ta heat up. Den e caso aki tur hende a mantene nan mes tremendo, hopi respet durante full e negociacion, bon comunicacion durante full e temporada. Naturalmente bo ta bay haya un momento cu bo no ta di acuerdo cu otro, cu bo ta bay keda bay bin. Tambe tabata tin algun viahenan, entre otro, cu a bisa no stroba, pero tin hendenan ta bayendo cu viahe afo, anto cu tin cierto delaysnan. Pero nos a logra awe na yega na un CAO y no di 3 pero pa 4 aña. Anto esey ta un bon señal pa nos, paso na momento cu bo tin mas rust den bo organisacion, bo tin mas tempo pa dedica na proyectonan. Elmar tin hopi proyectonan pa ehecuta. Nos tin un grupo di personal cu mi tin cu bisa no mucho grandi, apesar cu kisas e ta mustra 175 ta hopi, pero e proyectonan ta hopi, kilometrahenan cu tin na nos grid ta bastante. Pero si bo tin rust den organisacion, bo por logra na concentra mas ariba e tipo di proyectonan aki. Y mi tin cu felicita eigenlijk ambos team. Nos a pone un team negociador di parti di Elmar, duna nan kaders pa nan traha den dje, nan a logra pa ehecuta esaki hunto cu sta. Dus pabien tambe na mi team, pabien na sta miembronan, pero pabien na Elmar tambe. Nada di esaki tampoco no ta posibel sin mi backup, dus den caso cu mi mester gradici tambe mi hunta di comisario di Elmar y tambe Utilities Aruba, cu desde un principio ta completamente na altura di tur locual nos a bin ta ofrece sta y pa nos por sigui negocia.